Nou bilten nouvel pour sa Dimans le 24 Zanvye. Bonswar. Nou demar avek bann gran tit. Biznes lokal pe ganny ankouraze pour partisip dan progranm Workation ki pou lanse lo nivo enternasyonal mwan prosen. Lazans Swen Lasante in resevwar de donasyon, sa i sorti kot Dyosez Legliz Anglikan e lakonpannyen Hospitality Supplies. Bann lans ki ganny byen frekante Beau Vallon e Anse Royale in ozordi dezerte avek nouvo restriksyon lo mouvman dimoun. E aletranze, Nouvel Zelann in rikord son premye ka COVID-19 an deor e sant karantenn apre plis ki 2 mwan kot okenn ka pa'n ganny deklare. Nou al lo bann detay aprezan. Ziska lazournen yer, plis ki 18 000 dimoun in ganny zot premye doz vaksen kont COVID-19. Lazournen yer, Sanmdi, 1463 dimoun antou in ganny vaksinen avek plis dimoun, 280, ki'n al kot stasyon Anse Royale, swivi par Green Roof, ki'n vaksin 261, e ICCS ki'n rikord 238. Antretan, progranm vaksinasyon kont COVID-19 i kontinyen demen. Board Tourizm Sesel pou lans progranm Workation lo nivo enternasyonal an Fevriye. Progranm Workation i annan bi atir touris pour pas bann long vakans Sesel, kot zot osi kapab kontinyen travay. Komite ki'n devlop konsep Workation pour Sesel pe ankouraz tou biznes ki enplike direkteman ou endirekteman avek sekter tourizm pour fer laplikasyon pour rantre lo sa progranm. Me fodre ki kliyan i kapab ganny akse avek internet. Zot ti fer sa lapel dan en konferans lapres Vandredi. Avek COVID-19, konsep Workation in pran plis lanpler dan lemonn vwayaz. Dimoun ki annan bokou larzan pe al lo bann long vakans. Mazorite sa bann dimoun i kontinyen travay ler zot lo zot vakans, swa pour zot menm oubyen pour zot lakonpannyen. In prevwar ki sa konsep pou reste menm apre ki COVID-19 in ale. Sef Egzekitiv Board Tourism, Sherin Francis, in dir ki Sesel pou lans son progranm Workation lo nivo enternasyonal mwan prosen. Lo nouvo website STB ki pe al lanse tre byento, i annan en paz ki'n ganny devlope ki pou dedye pour sa progranm. Tou kanpanny marketing ki nou pou pe fer, e nou pou pe servi the digital means mostly pour sa kanpanny, tou trafik ki sa bann kanpanny i generate, i pou ganny redirect lo sa paz ki'n ganny dedye. Sa paz i pou annan tou detay, i pou annan detay lo progranm, sa konsep, kriter pour bann viziter, e i pou annan prosedir pour anrezistre, par egzanp, avek the registration button ki pou anmenn ou lo paz Travizory. E i pou osi annan en seksyon ki nou apel li Deals and Offers. La kot nou bann supplier lokal i antre. Sekreter Prensipal pour Tourizm, Anne Lafortune, in fer resorti ki tou letablisman touristik ki annan license e en sertifika lasante i kapab fer laplikasyon pour antre lo progranm Workation ki annan trwa kategori. Selman ki si sa dimoun i vin dan ou landrwa, i santi pour dir i bezwen plis Wi-Fi, ou bezwen annan sa fasilite pour donn zot additional Wi-Fi at their own cost. So that would be the basic category. Premium category, sa enn la, apart from sa minimum requirement ki tou bezwen annan, zot bezwen annan en dedicated workspace. E osi, zot bezwen fer available high speed Wi-Fi. Whereas si ou le swazir the luxury category, sa, ou pou bezwen an plis annan, parey nou pe dir, ergonomic workspace. E an plis ki sa, zot bezwen annan high speed Wi-Fi, akoz se sa ki pli enportan pour zot. Si Wi-Fi i pa korek, then zot pa pou kapab travay. Lezot biznes pe osi ganny ankouraze pour zwenn sa progranm. Sef Egzekitiv Board Lenvestisman, Cindy Vidot, in eksplike ki non selman i pou donn vizibilite zot biznes, i pou osi ed sa bann touris ki pe vin lo long vakans pli byen planifye zot vakans, sirtou ler zot pe rod akse avek bann servis. labaz ki nou'n servi pour nou idantifye biznes, nou'n servi baz anrezistreman taks. So, tou biznes ki annan son anrezistreman taks in ganny idantifye. E sa osi in ganny en pe akselere osi par sipor SCCI ki in osi ed nou lo son, fer sir ki nou pe enkli, nou enklisiv otan ki posib. Progranm Workation pe kout 450 000 roupi e pour konmanse, i pou sible viziter sorti Lerop. Sa progranm i en lot prodwi dan kanpanny Experience Seychelles e i ekspekte ki 2000 viziter par an i kapab vin Sesel atraver sa progranm. Logo ki montre Sesel konman en destinasyon pour bann long vakans i demontre bann laspe lokal, enkli en kokodmer dan plas sa O dan Workation, inik pour Sesel. Lazans Swen Lasante in ganny de donasyon. Enn i en masin ki monitor bann pasyan ki'n teste pozitiv pour COVID-19 ki zot lasante i kritik. E sa i sorti kot Dyosez Legliz Anglikan. E lot donasyon i bann prodwi lizyenn ekivalan 248 000 roupi ki lakonpannyen Hospitality Supplies, HSL, in donnen. Sa masin ki Dyosez Legliz Anglikan in donnen i permet dokter sirvey lasante pasyan san ki i bezwen vin pros avek sa pasyan. Sete Dokter James Wong ki ti remet sa masin avek Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante, Dokter Danny Louange. Sa donasyon in vin apre ki Dyosez Anglikan ti apros Lazans Swen Lasante pour vwar ki led zot ti bezwen pour fer fas avek pandemik COVID-19, kot zot ti idantifye sa masin ki pou kapab ganny servi dan ka lasante en pasyan i vin kritik. Dokter Louange i dir sa lekipman i vreman enportan, sirtou la ki i annan dimoun ki'n teste pozitiv pour COVID-19 ki bezwen ganny mete lo sa masin. Bann dimoun ki servi bann lekipman parey, bann dimoun ki dan bann kondisyon kritik, kondisyon sever, kondisyon ki moderate. E sa tool i enportan pour nou, i enportan pour nou tim kapab konnen egzakteman dan ki pozisyon sa pasyan i ete. Akoz sa lekipman i mezir son tansyon, i mezir son poursantaz loksizenn ki i annan dan son lekor, i mezir son pou, e tou sa bann parameters, parey nou apel li an Angle, i ede pour nou kapab konpran ki bor pasyan i ete. E sa osi i en mesaz osi ki i montre ki nou pa tousel dan sa lager avek sa lennmi envizib. Sa lekipman, mark Mindray, i kout 205 000 roupi, larzan ki manm Legliz Anglikan in kontribye. Laranzman pour aste sa masin ti'n fer depi Zilyet lannen pase, me in pran bokou letan pour gannyen akoz ti annan en mank lo marse enternasyonal. Mon anvi osi dir en gran mersi tou bann parwasyen ki in partisip dan sa fundraising pour montre zot solidarite avek sitiasyon kot nou ete ozordi dan Sesel. Antan ki en legliz, nou ti asir ki nou pou priye pour tou bann dimoun ki lo frontline. E serten fason, donk, non selman pour dir ki nou priye avek zot, pour zot, me osi pour eksprim nou solidarite pour ki kapab evit bann sitiasyon kontaminasyon. E mon krwar ki sa laparey osi, li aport en serten kontribisyon akoz li kapab permet ki bann monitoring kapab fer online. Dokter Louange ti osi aksepte en lot donasyon, sa fwa si avek Direkter Zeneral lakonpannyen Hospitality Supplies, Manokaran. Zot in donn bann prodwi lizyenn, tel ki roulo tissue ek hand sanitizer, ki osi vin avek son stand, ki ede limit kontak fizik, ki ariv anviron 248 000 roupi. Our pleasure and privilege to support your endeavors, and we are with you, and with the country, and with the people. Thank you. Dokter Louange i dir ki Lazans Swen Lasante i apresye ki bann biznes dan sekter prive pe demontre lentere pour ede dan sa lalit kont COVID-19. And the donation is aimed for us to strengthen our stock supplies, our stock for these commodities, for these supplies. And these supplies really aim towards strengthening our infection prevention control, which you're well aware of, and it is especially important for us during this crisis, where infection prevention control is very, very important. Sa bann prodwi pou ganny servi kot bann sant vaksinasyon pou ede pou anpes viris COVID-19 propaze. Biro Prezidan in dir ki an vi bann nouvo restriksyon ki an plas lye a sitiasyon COVID dan pei, i pe nepli aksepte bann donasyon dan lanmen ziska nouvo lord. Okenn dimoun ou lorganizasyon ki anvi fer okenn donasyon pou aprezan bezwen fer li direkteman lo kont fon soutyen kont COVID-19 ki baze Labank Santral, e nimero sa kont i 14166. Pandan sa bann dernyen semenn, malgre in annan serten restriksyon lo mouvman dimoun konman prevansyon kont viris korona, i annan dimoun ki ti pe kontinyen groupe. Sa ti aparan, pardon, sirtou lo bann lans, kot a plizyer repriz in kontinyelman annan piknik. Avek restriksyon ki'n ganny ranforsi yer, nou lekip ti fer en letour lo bann lans ki pli byen ganny frekante pour vwar si dimoun pe aprezan respekte bann nouvo lord. Lans Beau Vallon, landrwa kot bokou i frekante dan Dimans, ti senpleman dezerte. Anfet, sa car park vizavi lans ti'n fermen pour piblik. De semenn pase, malgre ti annan mezir restriksyon lo mouvman dimoun, kot selman dimoun ki reste dan menm lakaz ti kapab fer bann aktivite ansanm, ti annan plizyer dimoun lo lans Beau Vallon. Me ozordi, ver 2h30, letan nou lekip ti pas laba, ti annan selman detrwa viziter. Lans Anse Royale, menm sitiasyon, me fodre note ki ozordi i pa'n en letan ansoleye lo sa de lans, avek pti lapli detanzantan. Alors, i pa tro kler si se sa kalite letan ki'n fer sa de lans ki byen ganny frekante normalman dezerte, oubyen i paret vreman ki dimoun pe konmans pran serye sitiasyon COVID-19 dan pei ek bann restriksyon ki'n ganny ranforsi ziska le 15 Fevriye. E sa ki ti remarkab osi, se apre 3h, bann laboutik ti'n deza fermen. Sa i anfet enn bann nouvo mezir restriksyon kot laboutik i ferm 3h dan wikenn e 6h dan lasemenn. Pri komodite lo letazer dan laboutik pe ganny afekte par lafason komers mondyal, sirtou par lanmer, in sanze avek pandemi COVID-19. Alor ki dan en kote restriksyon pe anpes kargo sirkile, dan lot kote i annan en logmantasyon dan demann komodite. Lefe sa nouvo sitiasyon global pe ganny santi kot nou lakour. Pri ki nou pey komodite dan laboutik in vin en preokipasyon mazer tou fanmir depi konmansman pandemi COVID-19. Avek lenflasyon ki'n ogmant par plis ki 5% lannen pase, sa i reflekte dan pri komodite ki'n vin pli ser. Biro Statistik i dir ki an 2020, in annan par egzanp en logmantasyon 19% dan pri lavyann e preske 12% pour prodwi parey disik ek konfitir. Mwan avek mon fiy, annan zis en fiy osi pe lekol. Bezwen peye toule trwa term. Wi. E nou napa swa, nou, sa ki annan nou manz sanmenm, nou manz mayok, bannann, friyapen, nou annan nou manze. Nou pa dir nou pe mor lafen. E selman keksoz i tro ser. Nou bezwen marse prezan. Marse partou pour rod sa ki en pti pe pli, sa pour ou kapab aste. Ou pa kapab zis vini pran, sa ou pou mor lafen. Bezwen marse rode, marse partou, rode kote en pti pe pli bon marse. Wi. Ou fer lavi koumsa. Vi ki nou en pei ki enport lamazorite prodwi ki nou servi, logmantasyon dan pri deviz etranzer in annan en gran lefe lo pri e lakantite marsandiz dan laboutik. Me eski roupi ki'n perdi valer i le sel rezon akoz pri marsandiz pe ogmante? Nou'n al rod larepons sa kestyon. Chez Dino, en laboutik ki annan plis ki 160 an, i enn ki tre renonmen dan Victoria e ki ganny frekante par tou kous popilasyon. I vann plizyer prodwi an detay e osi an gro. I aste son bann prodwi parey diri, disik ek delwil dan plizyer pei tel ki Lenn, Latirki ek Lemirat Arab Ini. Ti normalman pran sa laboutik apepre 60 zour pour fer vini komodite dan pei. Me depi Out lannen pase, in vin bokou pli konplike pour li aste prodwi aletranze. Now we are facing difficulties in terms of the cost of ocean freight is keep on increasing, and certain areas there is not available of enough containers to load. For example, like, we place orders November, end of November we place orders. Till now, from India, they were not able to find out empty containers to ship out. Though the goods are ready, they couldn't ship it out because of the unavailability of containers. Lorganizasyon Nasyon Zini pour Komers ek Devlopman i dir ki 80% kargo mondyal i ganny transporte par lanmer. Sa i fer ki annan apepre 180 milyon container dan lemonn. Me selon lazans nouvel Reuters, vi ki leksportasyon sorti Lasin in ogmant par plis ki 21% an Novanm lannen pase, vi ki son lekonomi in repran, i fer ki demann container in ogmant plis ki labitid. Dapre sa menm sours, dimoun pe osi aste bokou plis keksoz online, vi ki zot forse reste se zot akoz restriksyon COVID-19. Sa bann restriksyon pe osi fer container pri dan plizyer por. Sa graf i montre ki kantite pri en container lo nivo mondyal in ogmante an mwayenn selon larout ki zot pran. An ver i montre pri container ki'n sorti 1500 dolar an Zanvye 2020 pour ariv apepre 4000 dolar sa lannen. Sa i montre par sa laliny ble. Malgre komers maritim global in ganny afekte, 2020 pa'n tro en move lannen pour serten lakonpannyen lokal ki'n osi enplike dan transportasyon kargo tel ki Land Marine, ki sel lakonpannyen ki responsab container kargo letan i ariv dan por. Land Marine i kalkil lakantite container ki antre sorti dan pei selon en mezir ki apel TEU. En TEU i lekivalan en container 20 pye e si en container 40 pye i kalkil li de fwa. Sa i fer ki an 2019, 26,666 container in antre Sesel, konpare avek selman 24,100 an 2020. In alor annan en rediksyon 2,566 container ki'n antre dan pei, vi ki bokou lotel ti'n fermen. Par kont, in annan en logmantasyon dan leksportasyon kargo. An 2020, in annan 1,763 container an plis ki 2019. Sa i akoz i annan bokou plis ton dan bwat ki'n ganny eksporte aletranze. Lo nou bann charge ki nou fer avek bann shipping line, sa nou sarz zot an forex. Me selman i enportan mon mansyonnen avek ou ki nou charge avek bann shipping line i kontrole par NSI. It's the same charge since 1994. Letan bann komodite i finalman ariv dan pei, ladwann i aprezan sarz custom duties e lezot taks, valer sa prodwi, ki depan lo nouvo to desanz ki nou konnen in ogmante. This is the mainly going to affect, and when it comes cumulatively, obviously with this existing devaluation of our rupees, the end customer is going to face little bit increase in all the products. By what percentage do you foresee in your calculations? The supplier, as of now, their raw material cost increase, it's affecting almost 6 to 8% to 9%, depend on the product range. Ocean freight is being increased. Like, we have a container yet to load last week from Turkey. The supplier said there's no container in the port available right now. And the new price, it's like almost $200 to $300 increase. Okay. That is almost like 5 to 8% on the freight increase. So cumulative, when you see, it is going to be like minimum 10% on a basic material. 10% on the price of the goods. Price of the goods, cost of the goods, let's say, when we import. And then you have to pay all the custom duties, the excise tax on the new exchange rate, right? Correct. Yes. So this further increases. This will further increase. When you have cumulative effect, obviously the wholesaler has to have their margin, retailer has to have a margin, and it will all accumulated on a percentage basis. So, again, the product will end up in a cumulative range. It cannot be like, because there's a 10% increase in cost, the end product customer may not just see the 10% increase. They will have a pinch to 13 to 14% at least. Mouvman kargo lo bato i alor en mayon enportan dan lasenn komers mondyal. Si sa mayon i kase, prosesis antye i ganny afekte e lenpak final i lo pri komodite. Let's say a manufacturer may not have all his raw material available on his own country. So some of them need to export basic raw materials. For example, I can say juice. Juice concentrates and raw materials are not available all in one together. So they have need to find their raw materials around the world. So if the raw material is getting delayed to that manufacturer, or the raw material cost of transportation is getting increased, so it is going to affect the product cumulatively. Menm si i annan bokou dimoun ki krwar ki marsan pe zis profit lo sa pandemi, sitiasyon ekonomik in kantmenm fors nou regard nou priyorite depans e kwa ki pei i bezwen enporte. 52, 50. Pli gro lenpak ki nou gete sa lannen, se ki nou'n import less e nou'n export plis. E that's a trend ki nou devret ankouraze. Pour Sesel e pour nou patri, nou bezwen travay dir, nou pa kapab kontinyen depan antyerman lo touris parey nou'n fer tou le tan. Zanmen nou tou nou'n realize ki en zour ti pou napa touris. Me nou'n war, e nou'n war son lenpak. E mon krwar i en lapriyer ki nou bezwen konpran nou tou Seselwa. Zour touris i tournen, nou bezwen tret zot pli byen. Nou pa kapab vol zot. E nou bezwen rod leres mwayen osi ki nou kapab eksporte ki benefisye sa pei. United Seychelles, US, i dir ki i apresye ki gouvernman pe finalman pran bann mezir serye ki i ti pe demande pour anpes viris korona propaze dan pei. Menm sa, i santi ki sa bann nouvo mezir pa ase pour efektivman fer fas avek sa sitiasyon. Dan en kominike, US in demann lockdown total dan pei, enkli erport enternasyonal, kot zis lenportasyon bann kargo e rapatriasyon ki a ganny permisyon. US in osi demann gouvernman pour mobiliz resours pei pour ogmant vaksinasyon e pour met an plas plis bann landrwa vaksinasyon. Touzour dapre sa kominike, US i enplor gouvernman pour aret pran bann mezir bout par bout pour fer fas avek sa pli gran menas lasante ki sa pei in deza fer fas avek. E Lasanble Nasyonal pe repran son sesyon travay demen, kot bann manm pe al donn zot reaksyon lo diskour Leta Lanasyon ki Prezidan Wavel Ramkalawan ti prononse devan Lasanble Nasyonal Vandredi. Premye pour donn reaksyon i pou dirizan lopozisyon Sebastien Pillay. I pou swiv par dirizan bann zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal, Bernard Georges. Apre sa, bann lezot manm pou donn zot reaksyon lo sa diskour Leta Lanasyon. Nou'n aprezan ariv a lafen bilten. Mersi pour ki'n swiv. Pran swen avek zot lekor e respekte bann konsiny Minister Lasante. Bonn kontinyasyon pour swiv larestan progranm lo SBC.